Angkat iya ari nya, bejalai-jalai meh iya siang hari bejalai, malam hari memalam ga iya. Nyau kelama udah nya, baru iya datai di danau Pulau Tapang Betanggi, Lubak Lubang Hari. Peda iya besai bendar danau nya, tak rapas mata meda tanah seberai nyin. Pemanjai iya nyangka bisi lima batu. Lalu di tengah danau nya bisi pulau siti, enda berapa besai iga. Tang di puak pulau nya bisi tapang sekayu, lalu puchuk tapang nya bedas bendar gamal. Enda alah gempung dan nya baka tanggi ke besai, lalu ngetu mega telanjan. Benung iya ngetu. Peda tak begubang danau ari ulu. Peda tak ruyak-ruyak gamal utai datai ari ulu baka perigu pun tapang. Ada enda chechamang tak lalu nuju ngagai endur telanjan ke duduk. Nya damping-sedamping meh utai nya. Nya baru Tanjan ngelala nya ular nabau ke ngerarau langit, ular tedung ngelingkung bukit. Udu pemesai, udu pemanjai meh ular nya. Rekung iya ngenjing jengau-jengau bisi sedepa begantung ari ai. Pemesai rekung engka bisi lima pemerap lalu pemanjai bisi 50 depa. Nyau semak meh ular nya lalu matak rekung diri deka nguji nganu telanjan. Tang iya lanchat sereta merejuk lalu nepan ba pala Raja Nabau ke betanduk 15 iti bepampang. Iya lalu bediri di selepak tanduk lalu dichabutka iya tanduk. Disuyakka iya kiba, disuyakka iya kanan, dinga tak bekesetup tanduk nabau nya patah laban iya. Tujuh iti patah lalu lapan iti agi bedau tinggal. Angkat meh nabau ari nya lalu nabanka telanjan ke dalam ai. Lalu ngempas kediri ensepi tanduk nyau abis patah. Tak ngila diri meh Raja Nabau lalu dikitau-kitau ke iya pala ngagai puchuk tapang udah nya rebah baru. Iya ke ngila diri nya deka muai telanjan ari pala iya. Nyau kepuas iya bediri ngerebah kediri ensepi bangat enda alah buai ari pala. Dinga ada bejaku Raja Nabau. Sapa meh nuan tu? Orang dini? Orang kati meh nuan tu? Bangat enda ulih buai aku. Sapa apai, sapa indai nuan bangat tak bengah-bengah berani nyuyak tanduk aku. Nadai ditanya ke nuan meh aku tu. Aku tu telanjan nempap bukit tumpur nyadi emperan. Apai aku Keling Ngeresi Nading. Bujang Berani Kempang. Indai aku iya nya kedua bebali nama Ensumbar Kumang. Kami tu orang di Panggau Langgai ke dedinggai bintis linggai kechuai ngandang. Ninga munyi nya ada memeram Raja Nabau. Apu, uchu aku rana-rana meh nuan tu deh. Kini ke pejalai nuan deh uchu, kini ke tunga menua tuju nuan ambu, pia ku Raja Nabau. Oh ake wai, jauh meh menua deka digagai aku. Deka ngagai pejuan batu bulan, penyuang batu bintang, baka papan lantak cheremin. Kilang-kilang baka tampang ngena salin. Amat jauh meh menua nya uchu. Enti pia uchu, badas nuan nepan nepan aba pala aku. Aku nganjung nuan ngagai batang tasik gilik gigi gumbang peruak jawa mampang. Barang iya meh aki enti nuan kasihka aku, pia ku Telanjan. Angkat ada berunyut meh Raja Nabau baka sambut nyiur undang. Ada bebatak baka sega ruat ensulang. Dinga rengung nyawa iya ngejing gurung-gurung munyi wong numbuk nerejang. Ada bedidit ke langit ngagai gelintang baruh remang. Nya baru iya ngelantar lalu nyau. Sepi telanjan amat lansit ari sumpit betibung punggung laju ari peluru baka petunang. Lapan hari lapan malam baru seduai iya rembus ba tasik besai din. Enti bejalai bisi tiga taun baru datai ari menua Raja Nabau. Naka tu aku nganjung nuan uchu, aku meri nuan pengaruh pengerak bala. Uji ulih nuan tanduk aku uchu ke tengah ujung nya. Bai nuan meh nya. Nya meh pengaruh beri ka aku ke nuan. Pelaba aku nadai nyamai menua diserang nuan ila. Tang enti bangat suntuk tau ga nuan ngangau aku uchu. Angka rikat rayat aku bisi enggau nuan betemu. Anang enda madah ke diri nuan uchu aku meh nuan telanjan. Udah aki Raja Nabau ngajar iya, dia telanjan lalu madah ke diri mupok ngagai aki iya. Raja Nabau pun nyu ga pulai. Nya baru iya ninjau tenur tasik. Udah nya lalu dikerebakka iya temila lalu diulihka iya bungkan sara runding diberi indai iya Serian Tampung Bubu lalu ditempapka iya lalu nyadi kapal lambung ke umbas pemesai tau bejalai nengah tasik. Udah nya baru iya nepan di kapal lambung. Iya lalu belayar nengah tasik. Kira sebulan iya udah belayar, nya baru iya ninjau batang tasik lalu tepedaka antu bui asi nasi. Sigi antu nguan batang tasik gilik gigi gelumbang perua Jawa Mampang. Dinga tinchin iya lalu bejaku. Parai tua pai ditimbar antu nyin enggau jala besi iya lagi. Peda telanjan antu ngenjing tirau-tirau bejalai ari puak tasik mengkang nibar ke jala sebelah puak ai. Ai tasik ambih dalam ditujah iya naka ari atas pala patung. Peda jala nya bulih ikan lalu dempa iya mata. Bulih baya, ular dempa mata semua. Semua utai idup ba tasik dempa iya mata magang-magang. Nyau semak ke semak mega kapal telanjan. Iya pan nyau semak ada ditibarka iya. Sepi kapal tak tungkup laban jala besi antu nya. Meda baka nya, lalu ngeredang jala nya enggau nyabur tangga sebayan iya. Peda ada teperunsai jala abis charik diredang telanjan. Pedis ati meh antu lalu ditangkap ke iya kapal pangka ke iya ke pantai. Engkechit meh telanjan lalu terengkah ba tandan bau antu. Ada tepantap iya rekung antu. Dinga nyau setiak-setiak munyi ke mantap batu. Merejuk baru ga telanjan ngagai puchung pala. Lalu ditutuk iya bubun aji enggau sangkuh. Enda ga masuk. Ensepi baka nya lalu ditangkap antu nya ga iya lalu ditelan. Tak ngentak ke diri meh telanjan lalu bebalik nyadi tekang api. Ensepi angat lalu diluakka antu nya baru, lalu digenggam iya ga telanjan. Ensepi angat lalu dilengkaka iya baru, nya baru iya nanya, Sapa nuan tu? Nadai orang udah mansa menua aku ditu asai nuan. Nadai ditanyaka nuan meh. Aku tu telanjan nempa bukit Tumpur anchur nyadi emperan. Aki ku Genuing Tanjok Gading Lelaya Simpai Mas Antu Selambing Pending Tanduk Kijang Berudas Aki ku siku Antu Separu Anyak Aki Sepetunggal Ngeli Sigi Seleka Leka. Apu uchu aku nuan tu. Enda ngutuk manuk parai kena bebiau. Dini alah laban uchu aku empu, ko Antu Buik Nasi. Lalu diberap iya pulai ke rumah iya empu di tebing tasik ninding pandang perenching matahari mati. Jari iya sepiak merap uchu, jari iya sepiak minching kapal. Datai di pendai, kapal nya lalu ditanchangka iya dia. Udah nya, iya lalu niki mai telanjan. Datai di rumah, iya lalu ngangauka bini iya. Ni ni dik indai tuai, tu uchu tua datai. Berapi meh dik dia. Angka iya nyau lapar. Pansut ini iya bini antu antu buik nasi lalu gaga merap iya. Udah nya ini nya lalu berapi. Enda lama udah nya nyau berenah makai. Udah makai aki iya nanya ke pejalai iya. Udah telanjan madah ke pejalai diri, nya baru aki iya bejaku baru. Jauh meh semua menua ke deka digagai nuan nya uchu. Enti pia, anang enda meh nuan mai duku aku siti. Nama iya Chechangguk Penatuk Burung Duan, Penebuk Rusuk Penguntin Lintan. Lalu disuak aki iya ngagai telanjan. Dua malam iya diau ba rumah aki iya Antu Buik Nasi, madik aki iya Genuling Apai Keling, siku madik aki Antu Separa Nanya. Nyau ketiga hari udah nya iya lalu madahka diri deka mupuk. Nadai ku enggau meh uchu enti nuan deka mupuk. Tang enti bisi penusah aku tau dikangauka nuan. Tu siti tinchin tali kangau aku dibai nuan uchu. Enda mudah tinchin aku tu. Dini menua dikangau ke nuan enti iya dirasuk ke nuan mesti ninga magang-magang. Au badas meh nya aki dibai aku. Enti utai nadai agi diberi nuan ke aku, mupuk meh aku tu aki. Pikir aku umbas meh nya uchu. Telanjan pan lalu nurun ke pendai. Dibuka iya kapal lambung lalu bekechang. Bejalai kapal lambung Telajan nya sehari-hari semalam-malam. Sepuluh hari baru iya datai ba nanga ai bemban penyulan ari bemban penyulik lemai. Pagi munyi ke ngua adi nya nengeri Bujang Kebembang ari seduai aya aya Ketuan Gelegan Bulan. Udah tembu iya nanchang ke kapal nya baru iya mandi muai daki dakah begelemang. Udah tembu mandi, iya pan lalu begari sereta bepasuk ngepan. Peda pengering badas memangging. Ari saging pengiling kampung puang. Sigat ari antu jungkal berundang petang babas ngenjing betekijap di padang gamal telanjan. Udah tembu nganta tembu semua. Nya baru iya niki jalai pendai negah jematan besi. Datai di kaki tangga, iya lalu nanya penyadi rumah. Kati nyadi rumah nuan aya Bujang Kembang Hari? pia ku iya. Ninga jaku orang te rekau-rekau nanya ke menyadi rumah. Tegenyit meh aya Kebembang Hari lalu pansut nuju ke tanju. Sereta tepeda ke telanjan tak ada surut tudah tuai. Datai di baruh baru iya madah ke penyadi rumah. Niki meh igat niki, jadi rumah aku nadai pemali. Sereta iya nyaut lalu nyanchau tikai. Di baruh tikai ditanamka iya tukak lungga, sangkuh, geraji meh dia. Udah tembu iya nanam tukak, telajan pen niki. Dia deh rumah sida ke bebang hari panjai 500 pintu, ada kayak-kayak asai ke depuput ke rebut kudi. Amin digantung ambis beketepak laban anak temuai mai batu pengerah tanchang. Orang ke ngandung ambih beranak laban anak temuai mai batu pemuyak lubang. Orang ke buta nyau njelak. Laban anak temuai mai batu perenchi pinyang. Orang tekait bejalai bekejengkak lebuh anak temuai mai batu tedar ngeledandang. Apu pama orang tu, ku sida serumah. Nadai temuai kala asai tujah mensia tu. Datai derumah lalu igat, ku aya Kemebang Hari. Au aya, ku saut Lanjan. Datai di ruai lalu dasuh aya ke bemang hari duduk di tikai ke udah digagihka penuduk nya. Lalu duduk meh tudah tuai Telanjan. Ninga utai tak betekerup patah baruh tikai. Oh, nama utai tepatah di baruh tikai tu aya ku Telanjan. Amat nya tadi igat. Utai laban anak biak ke gila begega begaga ke lungga. Aku beguai nanchau tikai ke nuan. Nya alai bedau dia bebadi meh nuan telih laban nya deh igat, ku aya ke bemang ari. Baik meh ga nya aya, ulih kitai sigi enda jai ati. Lalu dangkat ke aya ke mebang ari tikai peda semua utai abih patah megang. Semua ke kena pam burit lenjan ke duduk. Pu pama anak temuai tu, ko ati iya din. Tekala nya iya lalu beguai tama ke bilik. Lalu ngambi kerusi tembaga. Dia iya ngasuh temuai nya duduk. Angkat Lanjan lalu duduk mega ba kerusi nya. Apin angat burit dinga orang nyu ngangau ngumbai makai. Ooh makai tuai igat, ko aya ke memang hari. Baru ke nukang pintu tudah tuai. Angkat Lanjan nyau udah dugau-dugau duduk ba bilik. Ni di igat, nyau ginau-ginau meh iya merening. Aku tu aya udah tama bebilik tu, ku Telanjan. Pu ni jalai nuan tadi deh anak. Nengah pintu nya meh aku tu tadi aya. Telanjan lalu merening tepeda ke orang indu ke benama Pedara Lunchang Menua anak tuai aya Kumbang Hari. Bajik ga gamal orang indu nya. Orang indu bukai ari sepiak-sepiak udu pemayuh deka ngila ke iya makai. Nyau burak mata sida merening merening telanjan. Enda lama udah nya, nyau kenyang meh ga iya sayang suyung lalu bebasu munyi terutu ujan ngerunung. Tengkurup munyi ngerusak perudut gerunung siung. Udah tembu makai. Nyau mega iya pansut ke ruai. Datai di ruai lalu berandau enggau orang serumah nya. Oh ari ni penatal nuan unggal? Nama pejalai nuan? Ukai ga nuan mali nemuai tang nyangka bisi kebuah berat. Nama penyalah kita nanya deh unggal? Aku tu datai ari Senganjar Langgar Matahari Tumbuh Seretum Embawang Labuh. Jalai aku tunggal, jalai bujang meh tu. Au ku orang nanyuh. Badas meh nya pejalai nuan deh unggal. Orang pen nyau randau bukai mega. Nanya kerita ba iya. Nyau berandau meh sida sehari-hari nya. Enda lama udah nya hari pen nyau malam. Berandau mega sida semalam-malam lalu sehari-hari siti. Tiga hari tiga malam bedau ga aya ke bebang hari apin deka tinduk. Lalu dikusuk telanjan daun selida-lida ngasuh jampat lelak, daun selinduk-linduk ngasuh jampat tinduk. Peda tak nyau ngantuk aya ke bebang hari. Oh tinduk tuai igat enti deka ngayap, ngayap mega anak. Ukai nadai orang indu. Anak aku bisi dara igat. Tang iya enda di baruh tu, di atas meligai kirai din. Ukai nya kala nurun anak aku sekumbang iya udah dara tu. Sapa penama anak nuan deh aya? Pia ku Telanjan. Enda pupu gumbang menyadi Dayang Tekang Mau Suchi. Nya meh nama iya Igat, ku aya ke bembang ari. Enti nuan enda ngayap, nuan tau tinduk di padung anak ku, Sitar Nitar Begemung Bujang Mali Rempung. Tang iya nadai dia, nyau belelang. Nyangka bisi 15 taun tu udah. Pia meh aya, enti enda ngayap, pia ku Telanjan. Angkat aya ke mumbang hari lalu tinduk ke bilik. Orang nyau ambis tinduk.